Estos animales van cambiando así los gustos de comer así. Por eso que todos los días no se debe pastorear en el mismo lugar para que cambien ahí el menú. No, menos mal que no llovió. Está casi todo nublado, pero no llovió. Parece que está tierno, ¿eh? Mira, coge, me ponga, mira.